paneb panna seda. Ootame. Valgust jälle. Valguse saame siit. No niin. Tänane see lugu olevat oluline, see üks lehekülg, nagu ta alati on. Keerame seda asja siit. Eks suuts alla poole. Nii. Jumal on Eesti rahvale. Kuningikus osas siis lehekülg. Saaja. Nüüd on mul kõva äälega lugemine. Mina annan õnne ja toon õnnetuse. Mina, Jehova, teen kõike seda. Jehova on kõige looja. Tilkuge taevad ülalt ja pilved pange voolama õiglus. Nagu maa, et saaks õnnistuse vili ühtlisi võrsuks õiglus. Mina, Jehova, olen teile. Olen selle loonud. Häda sellele, kes riidleb oma valmistajaga. Kilt teise savikildude seas. Kas ütleb savi oma vormijale? Mis sa teed ja su töö, tal ei ole käsi. Häda sellele, kes ütleb isale, miks sa sigitad või naisele, miks sa oled sünnitusvaludes. Nõnda ütleb Jehova, Iisraeli püha ja tema looja. Küsite mind mu laste kohta ja annate mulle käsu mu kätetöö jaoks. Mina tegin maa ja lõin inimesed selle peale. Minu käed võlvisid taevad ja ma kasutasin kõiki nende vägesid. Ma käsutasin kõiki nende vägesid. Õigusega ma äratasin tema. Nii ma teen kõik ta teod tasaseks. Tema ehitab mu linna ja lavastab mu vangid. Hinnata ja meeleta, ütleb vägede Jehova. Nõnda ütleb Jehova.
Egiptuse orjad, Etioopia kaupmehed ja seebalased, pikakasvulised mehed tulevad su juurde ja saavad su omaks, käivad su järel. Nad tulevad ahelais ja kummardavad sind, palvetavad su peale. Ainult sinu juures on Jumal ja teist ei ole. Ei ole ühtki muud Jumalat. Tõesti, sina oled ennast varjav Jumal, Iisraeli Jumal, päästja. Häbenema ja piinlikkust tundma peavad kõik, häbiga üheskoos lähevad ebajumalate sepad. Aga Jehova päästab Iisraeli igavesse pääsega. Päästega. Teil ei ole vaja häbeneda ja tunda piinlikkust. Iial mitte. Sest nõnda ütleb Jehova, taevaste looja. Tema, kes on Jumal, maavormija ning valmistaja, tema selle rajaja. Ei ole loonud seda tühjaks, vaid on valmistanud, et seal elaks. Mina olen Jehova ja kedagi teist ei ole. Ei ole ma rääkinud salajas, pimedas maanurgas. Oma suuviljast saab mehe kõht täis. Ta küllastub oma huulte saagist. Huvitav, kus see referents see koht siit tuli. Niimoodi 16.5. Moosese 30.11. Ja Jesaja 18.20. Siis 16 ja 19. Viimane osa siis 19 otsa käib. Ja Moosese
viienda raamatu 31 käib ka sinna. Vaatame. Sest see käsk, mille ma täna sulle annan, ei ole sulle raske täita ega kättesaamatu. Tõsi, tõsi. Ja veel enne seda, mis veel selle kõige juurde tuleb. See kõik hea, mis küsisin. Ja tükk 48, 16. Tulge mu juurde, kuulge seda. Mina ei ole algusest peale rääkinud salajas. Juba kui see sündis, olin ma seal. Ja nüüd on Issand Jehova äkitanud mind